Hefyd mae'r cystadlu wedi poethi, a dwi wedi dod i gyfarfod Euron Owen o Sant Clair. Ydych chi? Smail i, gwyd. Ei da. Good. So beth sgynnon ni o'n blaenau ni wan? Y pencampwr y byddi fan hyn nawr, mae gennym ni 5 bryd mewn fan hyn nawr. Mae gennym ni Mochyn Cymraeg, mae'r Tamworth, mae'r Large White gennym ni, mae'r British Lop, a mae'r Large White. Ydw i wedi gweud 5? Saddleback. Saddleback. Ei da. A dyn, wrth gwrs mae hein ydi y pencampwr... Y bridiau nawr. Ia, y a maen nhw bridiau, gyd yn erbyn ei gilydd nawr yn cael y pencampwr yn byddi yn y siow. A dyn y beiddi yma, hein sy'n mynd ymlaen i greu y moch bach. Ie, y dywodol, ie. A hein ydi'r gorau o'r bryd mewn ffordd. Y gorau o'r bryd sydd wedi cael ei cysadlu ddwad i llun. Mae wedi rhoi fe Mochyn Cymraeg. A gret i glad yma. A hi wedi ennill o Ben Llŷn. Ben Llŷn. Oink oink. Oink oink, ie. Mochyn Cymraeg wedi mynd. A maen nhw wedi cael sioe gymor ddal yn ei. Odyn. A di hefyd ennill y cwpan y Frenhines hefyd. Do. A British Lop bydden ni'n meddwl, achos mae Mochyn da fan adw yna. Bari, da iawn. O, gwych. A da chofod yna gym i tro waith calad yn mynd i fewn i ddangos y byd yma, does? A mae eisiau treino nhw i gerdded a biafio. Ac yn erbyn, mae bob dim yn erbyn nhw ar y funud efo'r tywydd poeth yma hefyd. Odi, mae moch yn... Dwi'n mochyn ddim yn wisych fel fe. Na. Ond mae gallu mynd yn heat stress. Euron, mae wedi bod yn gysadleuaeth da. Diolch am eich cwmni. Diolch yn fawr i chi, diolch yn fawr.